بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Хастам бу-кх цу АллахӀ Далла, Рамазан бутт сийлахь бина волчу, цу баттахь къинхетам, комаршалла совъяккхуш волчу. Делера салават-салам хуьлийла цу мархин баттахь Ӏибадатехь къахьегар совдоккхуш хилла волчу, Дала вазвина волчу сийлахь Мухьаммад-пайхамарна, цуьнан доьзална а, цуьнан сий долу асхьабашна а. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах къинхетам барца, кхечу умматах цуьнан уммат хьакъастадеш, Дала баийтина-кх мархин сийлахь бутт Рамазан. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка кхана мархин бутт тӀекхочу аьлча, хьехам бина хиллера цо тӀекхечий беркате. Дала кхаба омра дина болу мархин бутт. Кху баттахь стигалан неӀарш дӀайоьллу Дала, ялсаманин неӀарш дӀайоьллу Дала, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу Дала. Массо а шайтӀан буржал туху Дала, дӀадоьккху, бусалба нахана цаьрга новкъарло ца яйта. Цу Рамазан баттахь цхьа беркате буьйса йогӀу-кх, 1000 баттал еза а йолуш, Лайлатул-Къадри олуш йолу. Цу буьйсанна Ӏибадат ца деш, цу буьйсанна хуьлуш болу мелах ша хьарам хиллариг, массо а диканах, массо а беркатах хьарам бина ву-кх и тӀаккха. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдира-кх: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Рамазан бутт Дала кхаба тӀебиллина, фарз хиларх дог тешна а волуш, ийманца, Делера шена ял хиларе дог дохуш а волуш, и бутт кхаьбнарг милла велахь, яхана заман къиношна Дала гечдийр ду цунна. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, мархин бутт тӀаьххьарлера буьйса дӀаяларца шен уммат къиношна Дала гечдо-кх аьлла. Дала вайна дина совгӀат ду и. Рамазан беркате болу бутт. Лераме дина вежарий, йижарий, Дала базбина мархин бутт тӀекхочуш бу-кх вайна. Ма-хуьллу Ӏибадатехь совдовлуш, къинойх цӀандала хьовса деза-кх вай цу еза сийлахь йолчу хенахь. Вай дуьнен чохь йоккхуш йолу хан кӀеззиг бен яц иза. Марха кхаьбнарг воккхавеш хир ву. Мало йинарг дохко а волуш хир ву. Масех чекхбер бу-кх и Рамазан бутт. Вай дицдан ца деза дуьнен чохь йоккху хенахь, эхартан вай кечам бан безаш хилар. Кху дуьнен чохь вай цхьа жима къахьегчахьана, къинхетаме волу, комаьрша волу Дела ву-кх вайна доккха совгӀат кечдина Ӏаш. Комаьрша волчу Дала вайна луьйнарг ялсамане ю-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша реза волчу кепара и мархин бутт кхаба ийман лойла вайна, хьуьнар лойла вайна, могушалла а, собар а лойла вайна. Шен къинхетамца ялсаманехь пайхамаршций, асхьабашций, шухӀадаашца, Делан гергара эвлаяашца цхьаьна тохийла-кх вай. Хастам бу-кх Ӏаламаш кхиош кхобуш, шен долахь долчу цу АллахӀ Далла. والحمد لله رب العالمين.